Hello guys, welcome back to my channel. To family members, apna khan bi bhal ke thakise pare, moi hope kuri ase. To moi bi bhal ke thakibo koina kosis kura nisina, moi bi etia Kung Fu Part 3 anibole kosis kuri ase. To apna khan ke log nokuri kena olop din hoise, etu karne tu bia napabi koina etu bi janai dia ase. To etia please, part 2 nisina bi iman bhal nohobo pare, hoile bi part 2 nisina e viral hobo lage, bhal hobo lage koina family members, dunia la public khan ke bi etu request kura ase. To etia shuru kuribo. To family members khan, kunba ek din tu apni kunba lote chakra hobo na, manu para lathi mara time te etu side na dikhabi, etu side dikhaise koile tu etu hati osor ase, etu mangso ase, etu jaga enaka dikhabo lage, enaka, enaka. To Etia tu olop poila nisina pahorise na nai? Ghurai sabo. Haya. Poila poila chokra time tu 1 ghonta pura ghurai kena thaka. Etia tu nai nai koile bura hobole hoise. To ki phari ase, moi bi najane.